Шагааның ак айынга тураскааткан «Чоннуң сүлдези» деп чаа төлевилел эгезин алган. Ону Тыва үндезин культура төвү, Камбылама эргелели, спорт яамызы, Тыва национал оркестр, хөөмейжилер эвилели, Тыва ча база аът спортунуң федерациялары боттандырып эгелээн. Организакчы бөлүктүң төлээлери март 5-ке чедир аңгы-аңгы кожууннарже үнүүшкүннерни чорудар. Төлевилелдиң ажыдыышкын таныштырылгазын ырак-узак Мөңгүн-Тайга кожууннуң Мугур-Аксыдан эгелеп алган. Көдээ черлерде чурттакчы чоннуң сүлдези хей-аъдын бедидери-биле аалчылар солун мастер-класстарны, өөредиглиг ужуражылгаларны эрттирген. «Чоннуң сүлдези» деп төлевилелдиң болза киржикчилери дээр чүве болза, мында болза ат-сураглыг мөгелеривис, тиилекчи, мерген аъдыгжы багжыларывыс, база болгаш хөөмейжилер, оон соонда болза Камбылама эргелели болза чедип келген. Эртенгиниң болза 10 шак ажыт турда, Мугур-Аксының бир, ийи дугаарлыг школаларга угаадыглыг ужуражылгаларны болза чаа-ла кылып кааптывыс. Мугур-Аксындан улаштыр бөгүн Хандагайтыга келир. Бөлүктүң программазы делгереңгей болгаш аңгы-аңгы угланыышкыннарга чардынган. Кол сорулгазы болза Шагааның ак айында тыва чонувустуң хей-аъдын, сүлдезин бедидип, чаңчылдарга, ёзу-чаңчылдарга даянып алгаштың, культурлуг хемчеглерни база ол ышкаш бичии салгалдарывыс-биле, өөреникчилер-биле ужуражылгаларны кылыр. Ооң соонда дараазында болза Камбылама эргелелиниң башкылары судур номну номчааштың, хөөмейжилерниң болза оюн-көргүзүглүг кезээ-биле ынчаар долдуртунган төлевилел болуп турар. «Чоннуң сүлдези» төлевилелдиң ажылы март 3-те Сарыг-Сепке доостур. Келир чылын база Шагааның ак айында уламчылаар. Айрана Куулар, Владимир Донгак, «Медээлер Тыва черде».